Ena ainga Yesu ki enge moina mowe ya ki Yerusalem ifuriti Yudia mika anawaro ya. Uti yaro ya minoti wenena no kuwi ngendai. Indo yoni ya nela numungufuro endabamo kamenaro nenako. Amo kafo aenda na oto mika ma uria. Ainoni adu sari minumundo ya. No so loto nemo ya muneto wenena oti ato ya no kuwi ngende iye. No kuwi ngende ito. Yoni enge moina mowe marekaki yuda we maki no kuwi amo mona yamu moirafiae. Moirafia to yoni enge moina mowe ate yoni nendo ya uti etilotiro mamo. Hapiri rimbani mowe. Kamu yodani no firingareka afura milangeto ema. Uke eto gatura ito monara lo to piro manimo we ya makafo. Oyakamena amareka wenena no kuwi ngende minaito. Ya amodo ka ufuri lai lomai lomato yoni kafo ka itimbito longi mami we magosina ambonga kafoneta umamanga yama aimula kafo engaidana oto orunamine monda orame nangorie namo komu etirongi momo namo ngoti kafo nirifimera mi we Kristo ya minamo we minamo fa ngoti kafo uko mumele tokanura orufe loto nirifimera ito owe Loto longi momo kawa ya linate mondagori tamane. Kipama ko mere endamo ya wena orunami ya ne. Indoko inarafo andu nendiminoto. Norare mbonagori tosi ya murunau ya laro gori namine. Ya munamo o ya laro koromo mona ya sene murune ufaitimone. Amo guria ya ndimo unami. Indonamo gurine ya lumumo unamine. Ena yareka yo tiro mami we ya kafo wene namuki olufuro lenda ye. Wenena mikareka oroto pio nimo. Ya mikalo wenena minoto. Mikareka netamu lo minomba. Kosina ukati lo mami we ya kafo muki orufuro lende fuli limo we ya ne. Amo ya koto korito imo neta yamu lo oroto meraifa. Wenena ya te kala korifuro minai. Ngoti kafo irifimera mi we si amuruno ya ona faito to merainako. Ngoti gara ya lo Pinami yamu kalimo kori kikitamo wenena yate ngoti monara ya mona onagura yane loti orufaka lo minamone melafoka fonara fosia muruna omuto netamata muki ya anaro merefuriri mone ngoti nara fogoriki kito umamo wenena oya amarekati ya omunigo fa amino wa oti minomo indamone Indongoti nara fogara golo andamo wenena ya mino korimo dinawamo mona ya Hagena wamone. Ngoti kafo ere kafi ngimami mona monda minongenda mine.